Чӑваш Ен «Ҫӗнтерӳ диктанчӗ» акцие хутшӑннӑ чи хастар 10 регион йышне кӗнӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра ҫакнашкал экзамена ӑнӑҫлӑ тытнисенчен пӗри теста пуринчен те хӑвӑртрах ҫырса палӑрнӑ. Диктант ҫӗнтерӳҫисене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаевпа Рособрнадзор ертӳҫи Анзор Музаев хутшӑнчӗҫ. Наталья Матвеевашӑн ку ҫӗнтерӳ кӗтменлӗх пулнӑ. Вӗрентекен акцие пӗлӗвне тӗрӗслес тесе тата экзамен еплерех иртнине студентсене каласа парас тӗллевпе хутшӑнас тенӗ. Диктант самай кӑткӑс пулнине калать вӑл. Анчах та 25 ыйтӑва хуравлама 10 минут та ҫитнӗ ӑна. Ку вӑл ҫӗршывӗпе чи лайӑх кӑтарту. Ҫӗнтерӳ диктантне пирӗн регионта виҫҫӗмӗш хут ҫырнӑ. Кӑҫал акцие 20 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Наталия Матвеевасӑр пуҫне тепӗр 5 ҫын ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Ку вӑл ҫар пӗлӗвне илекен студент, Канаш тӑрӑхӗнчи вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен, Красноармейскинчи истори учителӗ, Шупашкар хулинчи тата Тӑвай районӗнчи Кармал ялӗнчи библиотекарьсем. Историне ахаль те юратнӑ эпӗ. Питӗ мана шкулта та юратнӑ. Пирӗн истори учителӗ участник войны пулнӑ. Ҫав пире питӗ ӑнлантаратчӗ. Кӗнеке учебникпа кӗнекепе ҫеҫ мар, хӑй каласа паратчӗ. Ҫавне эпир ҫӑвар каласа итлесе ларнӑ. Вот ҫавӑнтан, наверное, ман истори мӗне юратӑвӗ ҫавӑнтан тӑсӑлса пырать, наверное, тесе шухӑшлатӑп. Диктант ыйтӑвӗсем ҫулран ҫул кӑткӑсланса пыраҫҫӗ. Пин-пин хушамата ята пулӑма асра тытма ҫӑмӑл мар. Анчах та пӗлӳ патне талпӑнни паха пулнине каларӗҫ чыслава пухӑннисем. Ку вӑл чи малтанах аслӑ ҫӗнтерӗве ҫывхартнисене сума суни.